أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، آخر، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da xa susu kuɲi be su ga ti taxu di ngira be a da xa ga haqqati be, alhamdulillah. Ku xoni wa jamundi illi sire karo maxa wa jikki xa a su xa wa jamundi. O da xa su kuɲi hanken do ke digan xanne ga kata sere su na wutu kadun gondo gundun ko kuɲi ndi xere xere tenga kata xa suyi. Walla ɲagano da xa su kamanten da kisiyen do tanga Yalla ga na ɲango da xa ra na yide ɲa na sutura ɲa na haju jare ɲa na saharo da xa su hunundi na Alla garu moxo siru ɲango da xa dangani. E ke wati bure be ga yalo duna Alla ga no da xa kisi no da xa tanga no da xa kahu Alla xa minda nonga. O kara huru ko Alla ga na yampi maxa, Alla ga ni xabura noro na xabura nugu ɲagi daga rawdatu min riyadil janna. Alla ga na, afwan, Alla ga no xa wuyinu ku futu na saharo su hunundi na Alla garu moxo siru ɲango da xa dangani. Lenki araba go da xa taxu sawalu 21 ɲani lenki. Soninko nga tini xaso ke be dangani mina xaso. Mina xaso 21 ɲani lenki hijiriya nga 1446 ado sino 2. Ken ɲange miladiya nga 2021, junun xaso a bita hillandi ɲani lenki sine ke be gani 2020 ado sina 1. 2021. O da xa ga taxo kitaben kamma Rawdatul Anwari min Siratin Nabil Muxtari. Alla ga na honni be no ndo da xa da, o da xa na dangi do ken batten ŋa, فوق كل ذي علم عليم. Ken ko do da xa ra wara, o duguta kitabu ku sahande ŋa, ga ra kitabu ku be no xey katta tunka ɲugun do ministre, o da xa duguta ku ŋa. Mo da xa garni ga tini, mankan ke be dangani Qajwatul Khaba, sutte ke gajanŋe, annabi ɲimmel ɲimmeri no ŋani ga tini Qajwatul Khaba. Ken xa sababu ni maniya, mbandi ke be ga giri nan daga xino Alla fare daga nananga, daga nana be ga na gani Uhudi giden karanga sutte ke be gano. A daga xinu daga nananga no na ɲogomondo na daga nana ke kari, na ɲogomo ku benu ga maxa no la tammiso ni su bosayi dindaga. Ma gangu nana ngarni Madina, i ga bakka, i ga wallalo mbandi ke, mbandi nukuyi. Mi ga wallalo groupe nukuyi, i ga katu nuku benu karni di kari. Bo ku benu ga wurunu kunguru. O ta xa da ken mankanŋe ɲa, ken na ɲini annabi ɲimmen ke moxo gemunten ni, nanti wa telle Xaybara. A do Xaybara daga yen toxo bito sikki, ken bandi ku sari xenu Madina yi, a da ke golle dabar no ŋani. Lenko da xa hay ken Xaybara yi. O fi Muharram, Muharramun xaso noxondi, soninko nga tini xaso ke be dangani xasanne. Silaminun cine, sinen xasu hana. Xasanne noxondi sanati 7, bagan bakkaxun cina ɲerundi. من الهجرة, gelli bagan bakkaxu cina ɲerundi ŋa. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خيبر. Alla annabi ɲimme ɲimme bore, na ŋare miternun kane, na ŋari sahibanun kane, nanti xoron daga Xaybara. Parce que Xaybara ɲamaniya, i wakka hina al yahuda nuku benu ga ɲa na Qajwatul Ahjabu ke dabari. Xo a waktino digamun noxondi halle, na ngara debe ke sirondi moxo moxo. Ku benu ga do debe ke karonŋa, an ga magu nonce la halle. Debe ke ga siro moxo moxo, ku benu ga tawunan karonŋa. Irnan debe moronda maxa. Xaybara i wa bippino ŋani palani sunti maxa. I ga na fursan kita kodo su illa annabi ɲimmen do sahibanun ɲama Madina. Bo, i raqe nga kayni Qajwatul Ahjabu ke noxondi. A ga daga kita do Makkanko ŋa da tapolin do billion ni citi menaxa. Xonne su ga karo kuyi, ku benu ga demi na gaja, na hoɲa ŋayi. A xa giri na, nan pare kateni su sella bakano ŋani. وجاء من تخلف عن الحديبية. Soroli kayni kata Alla fare ŋa ليؤذن لهم فنادى في الناس. Soro yogonu wano ŋani parce que i ga giri ashabul sajara ke. I ga girino ŋani, Alla ti da logo loqen naburen po ga ben kiniya, ken da kore katta Xaybara gajaŋe ɲa. I maxa, xa maxa ro Hudaybiya ŋa xa daga, i fo xa ɲilleya. I ga ille keta, i ga di moxon cirondi, i n daga Xaybara yi. Soro yogo nuri ku benu ga munda in ka hayi, a na i matta be Hudaybiya ŋa, Alla annabi ɲimmen gangundi. Soron noxondi, a ti, ألا يخرج معه إلا رغبة في الجهاد. Sere su maxa bogu kahino i ga nta sere be xanunten ga jihadun ŋa. Sere be ga xani katta jihadun ŋa, nan to haytelle gaja Alla ɲe, sere su maxa bogu katto i ga nta ken kaman ŋa. أما الغنيمة, xa o ga na logo loxin nabure kita, logo loxin nabure be kita no ŋani, Alla ga na wasiye ɲa o da ŋani, o ga na wini, o ga na wini kamma, o ga na ke be kita no ŋani, فلا يؤتى لهم منه شيء, o nta hoho kinna kaman ŋa. فلم يخرجوا معه إلا أصحاب الشجرة. Sere su maxa bogu kahiniya, annabi do a ga daga Xaybara, a do sere wo sere su maxa daga, ganta ashabul sajara, wujune ke do, وكانوا 1400, 1400 go gore be ga sakka day, nan daga Hudaybiya ŋa, a do kumbane mbore xadi nan daga, nan telenŋo nan daga Xaybara. واستعمل على المدينة, a ga bakka Madina, xo gora kona xara moxo, an day bakka Madina tasu, an day daga nana sere ya wutu nan tanke nan toxi balle, an na deben korosi nangan. A ga ra sere be wuta kota na toxo Madina, n ko maxa nan tanke nan toxi da xirsey, ken na kapalle ma i ga tini Sibab bun Arfat al-Ghifari. Sibaw bun Arafata al-Ghifari, Alla annabi ɲimbe, a ga telle Xaybara gajaŋen di, a da ke ya wutu na toxo Madinanko maxa nan ta nan ken na ɲa kirse kati garne. Summa salaka al-jaddata al-ma'rufa al-muwasilatu ila Xaybara. Ken bire ke ta da killen ŋutu. Kille ke be ga tini jadda, a tuyinten ga ni, a ga soronki an ga na telle Xaybara, an ga bakka do kille be, a daga no ŋa ni. Hatta ija kana fi muntasafi tariqi, ma ga ɲaana kille, ma ga kiɲe kille naxanen ŋa, xo ga da ko na xana ma, walla annabi ɲimme, a ga na telle debe su gaja, masalan, Misira ga na ɲi, xa ga na giri Misira, a na haqilen bari n daga do diyabu gu basillahi, a hay telle wono kata lamoy kille ɲi. Har sere be ga na gemu nono, kunta kata, kenta kata diyabu ŋo, a hay kata lamoy. A na hay daga na tino ɲi, a ga na daga ma ga da soro ɲa xon biri, a na le tourner na yan kati xa kun kamma. A na yan kati xa kun debe be a ga telle tino ŋa. Ma ga kiɲene killen naxanen ŋa tari, taxriban ikhtara tariqan ukhra, a da kille tana sugandi, a da gorndi kille ŋutu xadi, ken kille ga kiɲandi katta Xaybara, min jihati Sami, nan daga ti Sami killen banŋe. Nan daga gorndi kille ŋutu, a ga giri a da jadda ke ya wutu nan telenŋo, nan telenŋo. A ga lato, a yille kille tana sugandi, nan daga ti Sami killen banŋe, li yahulu baynahum wa bayna firarihum ila Sami. Alla annabi ɲimme a da gido Sami naxan kutu. Wona Falastin, a da gido Sami naxan kutu, al Yahuda no ko, parce que i ga na tu nan ti Alla annabi ɲimme ŋarri ta, ken ta xo lenki kiye ke moxo. Xa ga na giri koye, koy hilli, bito hilli sikki naxati xa wa killen di. I ga na xari ye mugu nan ti xa warni ta, i xa ra parne, i na giri xa kane, i na daga. A daga killen kutu, nan daga i gorndi killen kutu, i kane ti Sami killen banŋe, i gelli ga na haramu nan ta warni, a wa tu nan ti wurnu katta no ɲe. I na killen kutu i kane, i ra nta xa daga na ti Sami banŋe. O bata laylatal akhiratan qariban min Xaybara, a da wuru lagare ŋuyi. Mana tinto Xaybara ke ta. A ga tinto no ŋa ni, wuru lagare be a ga wuyini, a da ke ŋuyi no ŋa ni. Walam tashiru bihumul yahudu. Al yahuda nun kum ma tu nan ti annabi ɲimme ŋarini. I ma tu. Falamma asbaha, biran be Alla annabi ɲimme ŋa yille kare wuru lagare be a ga da wuyi, salla li fajri bi khalasi. A da fajirin calli, mana bitan bitan noxondi, xuraye ɲa, a ma ɲa. I na ti ken da khalasi. Hondu xura, a ma xura, a da fajirin calli. Summa rakiba huwa wal muslimuna. Sage ken bire ke ta annabi ɲimme setu setu hon kamma do silaminun ŋa. I ga telenŋo ila masakini Xaybara. Nan telo katta Xaybara, Xaybara kanu. Amma al yahudu, al yahuda nun kun ŋa, faqad kharaju bi masayihim wa makatilihum liyamalu fi ardihum. I kun kun ta ho sera, suxuba ŋa na kare, ho yille ŋa na kare, ho ga hurtene moxo be, i be ga tele gadine di, i be ga tele soxante noxon di, i kun ju hurte daga nan purte kati ɲiɲu ŋa nan daga soxo. Ille ŋa kare. Falamma rawul jeysa, biran be ŋa i ga da annabi ɲimmen kure ŋa ri a ga rini. Warajau haribina yaquluna Muhammadu, wallahi Muhammadu wal khamis. Yo, i ga da annabi, i ga da kure ŋa ri rini, ken bire ke ta yille, i ga wurnu kati kanu. I ga wurnu kati kanu ŋa. I da ga me Muhammadu wa ni, wallahi, o kuna Muhammadu di kuren payi, o kuna ti alxamisan kotan. An ta daga na silamin dangani, ko annabi ɲimme ŋa ra ko moxo be, sallallahu alayhi wa sallam, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyahlifu billahi aw liyasmut. An ga ne kunna na gindo ke naxa, gindo ke naxa, an kunna na ti Allah. An ga nta ken daga na ko. Xa i kundi di kuna ti Allah, i kuna ti alxamisan kotan ŋa, Muhammadu di kure ɲa harni kundu. Parce que i wa tu nan di ma sire dabari Muhammadu. I wa tu nan di ma sire dabari. An ga du golli buru ɲaŋana, haqqati su a kilu mataxu mene. Haqqati su a kilu mataxu. Amma duna dun gonu ku wari, i ga na golli buru ɲaŋana, i ga na ri jamandi, i ga na xa hayta. I ga no ken ni tagumance, an ga ra ken xarata, an xa ga tunuwa. An ga ri jamandi ta kebe ga ni golli buru ɲaŋana ŋa, an xa ga tunuwa. I ga tini ko mene biya, i ga taxan karanga te, i ga na an payita, an kilun ta taxun. Parce que an ma sire dabari. Tayib. Ken bire Alla annabi ɲimmen ŋa kabari, a ti Alla xoren ni, ay, a ti Xaybara xa gurje. Xarabati, inna ija najalna bi sahatil qawmi fassa sabahul munjarin. I ke di Muhammadu di ummatonu, ku ga na suxu, i ke Muhammadu di sahibonu, o ga suxuba ɲanka sere su kambiran noxon di, gongo ndano ɲilla karamboro. Xa yilla karanga ɲa, i ke di kure ɲa ga yanqa, xa suxuba hanan noxon, xa denge san noxon. Xa yan bo maxa mulanŋoy. Wa Xaybara, Xaybara ken be ala bodi, ala tenga minal Madina. 171 kilomètre. Xaybara do Madina naxa, 71 kilomètre bane ni Xaybara do Madina naxa i ga daga noxo be. Simalil Madina, Madina nogendi. Mana, an ga i be taxunte ga na Misira ba Mariyama, Xaybara ga ti Madina dan noxo be, i be ga na ti wada ga na ti seyinkan kille ge nan daga garawolin gide banŋe. Xaybara hayti noɲe. Nondo Xaybara naxa, nondo Madina naxa, 170 kilomètre bane, a ya na noŋa ni. Simalil Madina. Wa kanat masakinuhum munqasimatu ila salasati asturi. An na tatu wali katibatu wa saqi. Xaybara xa ga moxo be debi xoore ɲeni mene. Debi xoore ɲeni. Al Yahudenu ku, an ga tu ken bire naburun ŋi maxa. Debi xoore ɲeni masala, a xoore ŋa da Xaybara debe ke be a xoore ŋa, a hongono Misira ba Mariyamu. Takriba a hongono ken ŋa. Xa i na su sangalo na debe ke mu manju sangalo no ti tagay gileŋe. I na su sangalo ti tagay gileŋa lora xa baneni, bugura xa baneni. I wa ken dabarini. I na debe ke siɲana kundu, i na debe xoore ke. Xa Xaybara ga ɲi moxo be, ay, dingira nu sikkani, debe gemu manji, dingira xoro sikkana di. I ga ti na tatu do katibaru wa saqu. Fannatu salatatu husuni. Na tatu bane ga dingira be husunu nu sikkana no ŋani. Mana ka xoro sikkana no ŋani. Ka su be an ga walla i no wujunun konti cire ŋa saxari walla kaman konti cire ŋa saxa no ŋani. Husnu Naimu, Husnu Sabu bun Maju. Husnu Naimu wa no ŋani, a do Husnu Sabu bun Maju, ken xa wa no ŋani. Naimu Husnu ŋa no ŋani, a do Sabu bun Maju Husnu xa wa no ŋani. O Husnu Xala o Juberi. Husnu Xala xa do Juberi, ken xa, kun xa Husnu ŋa no ŋani. Wa saqu ke de, kanu hillana no ŋani. Husnu Ubeyi, o Husnu Najari, o katiba do salasatu husuni. Katiba xa ga noxu be, mana kundanu sikkana katiba xa ga dingira be. Debe, dingira xoore xoore ɲeni mene. Aywa, an ga na Xaybara wara nanti a kabane ni hoyani, no debi xoore ɲeni mana, an ka wonte nga debu xoro be nane ken naxaton karago la wa ɲana no ŋani. Ane hibe ga ke ga tini dingira be daga Xaybara. Hari ke lenki xumbane kanu ku wa no ŋani. Madina an ga na daga moto kume ŋa ndengene ma no ŋani. Sere su nta taxunu i ka xaso ku har an ga na Google, YouTube na ŋa wala. I wa ka xaso ku koy na. Sere nta no ŋani sasa. Tayib. O Husnul Wati'in, o Husnu Salalim. Ku wa no ŋani. Katiba xa ni dingira no sikkay. Katiba xa dingira no sikkana no ŋani, Husnu Qamusu, Qamusu dingira, a do Husnu Al Wati'in, Husnu Salalimu. Bo ku dingira no sikkana katiba xa yi. Wa kanat fi Khaybara husnani, husunu. Wa qala'il ukhra saghiratu lam takun tablughu mablugha hadhihi al-husun fi al-quwwa wal man'a. Mana Xaybara xa noxo ŋa, dingira nu ɲi no ŋani, a na ya haxara dingira xoro ɲa ko, mana haxara kunda xoro ɲa ko nan dangani. Debe ke noxon di, ku benu ga ni kunda xoro. Xa dingira on tana no ŋani, a na i ma ke, i ma ku dingira nu benu ga di kontanda kundu, i ma ku baga xoro en do dinko en do kabanden ŋa. Mana xo, hari xa ga no, a su xa ga yiti billionnier. Ku benu ga no ŋani, bo, a toxo de, debe ke su sangallu, taybu. Xa xonu wonu ŋana ne kumma kato a su sangallunu, kun debe ke, kumma xoro na ku dingira nu baga semben do kabanden ŋa. I ga dunga dingira hana hana be ŋuɲini, ken ni na tatuwai. Wa sakkara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi sarqil husuni na tatu, bayidatu an maddi nabli. Sarqi na tatu ke a ga ri no ŋani, na tatu kimba kandi, Alla annabi ɲimen daga besi laga no ŋani. A do a di kapalle mo. I daga besi laga no ŋani, na lato bakka tagaye ke, parce que xa benu ga do sella ke. There's no way i ga ma ŋuɲi xa kane xa ga ra waron. Sase kete nan ta xon na debe ke na sencon dabari, seren tarno, seren ta bakka. I nda tampiyandi kete, i ga ma holla ke ɲa ŋuɲi xa kane su, xaran tarno. Ke sasa xo ga di ma konna xa da moxo be. Duna dun konu ku ke da kabana jeri no be ga di sasa, ke ma ɲi no gandin. I ga da holla ke nta xa kane ta fo gera bawre. Hinu ku hilli ma daqqu di tampindi walla dullen di tampindi, i na pare keta gajangen na sigi xa na xa, i na holla ke ŋuɲi xa di na gaja. Xa i ga ma ŋuɲi ya ke xaran tarno. Parce que i xa sikke ni holla ke korosi, sere wo sere su ga ti warni na holla ke ŋuɲi, i xa na an kandiya. Parce que tammu ɲa ni maxa do sedindi ho, i ku ŋa ti sella ŋa, i ku ŋa ti noxon di, i na seda ŋa, an ken tambellanti kun kitana. Tayib. Annabi ɲimme ŋa ri na tatu kimba kande ra besi lagano ɲeyi, mana taxuno ɲeyi, na lato bunundano an maddi nabli. A na har sere be ga na noxo ke di, an ga na bunnen cedi, an da ke jini halla dunko ŋa, ken ɲi na bunne ke a huri. Parce que an ga ta an ga na gullandi bunne ke do sembe ŋa na bugu. A ga lato moxo moxo an da ke jini sella ŋa, ken ɲi na a huri, a ra ntaxa ke jini sere. I xa sigi do halle. O bada al qital bi fardil ihsari. Gajangen joppe na sencon jaxi kamma. O ga gira konna na sencon jaxi kamma na debe ke su yori. Ho goni lora ko kuni raga seranta bakka seranta rono. Husnu Nayimu ke. Ke dingira ni, Husnu Maniyan a kaba, mana ko ga gira konna mo tagay ke yoriya. Dingira ke kaba ndegene sere suranta rono. Alla ndarno yaga ma dungiyan ina ŋuɲan palle. Segana xaranta tagay ke wurginte ɲana kammu. Alla nta segere nan dannallo. Nan tan nan cege an na lo noxo ke di, an ga na sege de ken na ɲini ya, nan tan na ɲanka noxo ne ken na ɲini an xa ɲa wurenŋa. Parce que i no, an ga na ti nan nan cege tagay ke nan giɲi ya, i xa dan kari. Segana ga na ri Alla nta tini nan dilli, ken toxo gulan ku tagayu moxo. Fencini kubunu ga kara ya, xanbane ŋa na, an dan kitten caxa kamma ta, an bonte an ɲanka noxondi. Ay tagayu ku an ga ri moxo moxo, Alla nta bonte na raga. Na raga. Nan danga rondo ko Alla nta rabar. Keta, tanŋu ta hana ɲamaniya, tanŋu ta nta hana ɲa al Yahudanu ɲa dangani, yontonde ɲaŋi ya dangani. Wa fihim batluhum marhab. Yugun kine yugo ɲi maxa no ŋoni ga tini marhab. Tarixun xaranŋanon cuwa ke yugo xibaren bogu. Marhabu kana allazi ya'idu bi alfi rajuli. Yugo ke, a bane ma ɲi tini 100 yugo xore, 1000 yugo do na wara xumbane. A bane ɲi sikki ka wujune, a bane ɲi borne kata 1000 yugo xore nanti dan gaja. I saxunten ga ye moxo be, ga garawa gajanŋen da moxo be, sembe be ga di. A bane koti do 1000 yugo xore ɲi gemme ti men nanti gaja. Wa waqa'atil marmatu baynal fariqayni. Ken bire keta, sedinde ɲan joppe keta. Sebonu ku xa benu ga halle ande be ɲimmen di kapalle mo, i na kocci ngulla lo dambulanŋen noxondi. Na firon biro na hitta kata noxu dungo kuy. Ma summa basarahum. Ken cedinde, mana sedinde ŋuri naxa a yama kota mumaŋa. I di sedinde ŋa ɲana i do me naxane. Ken bire Alla annabi ɲimmen ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a di kapalle mo ko a di ɲaxalindi bil fatihi. Nanti wasande ŋa ɲana xumbane. Nanti o wasande ŋa ɲana. A di ɲina nanti i de ŋo kitana. Wa qala, annabi ɲimmen ti, a ti xumbane, la ya'tiyanna rayata ghadan rajula yuhibbu Allahu wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. A ti xumbane ŋa drapeau kinni sere. Sere ke be, a wa Alla munda, a wa fare munda. A ti xumbane ŋa drapeau kinni sere. Sere ke be ga Xaybara ŋuɲini. Ken kama, a kama ŋa Alla munda, 100 ti 100. A wa faren xa munda, 100 ti 100. Ama ken be ken bane xay de. Alla wa ken kaman ka munda, i ke annabi wa ken kaman ka munda. Anda ham. A ti a kaman ŋa Alla munda. Diga bana geni genya, a kaman ŋa Alla munda. A wa faren munda. Alla wa ken kaman ka munda, i ke annabi wa ken kaman ka munda. Taybu. Fa batal muhajiruna wal ansar kulluhum yatamannawna an yutaha. Ken bire keta soron jula ga saxu. A su Umar bun Khattab wa ga konno, a ti bada mannate, jama amira goy ma kota. Mana i bada mannate groupe xirsa goy ma kota. Ke drapeau kindi koy. Muhajirina gangon ju wuye, a ro bagan bakkano. Bo nanti ke drapeau kindi koy, ke drapeau kindi koy. Lansari gangon no, muhajirina no lansari gango a su wuye a kota. Ke bandera kindi koy. Alla ga sere be, ke be ga Alla munda. A wa faren munda. Alla wa kaman ga munda. Faren ga kaman ga munda. Umaru ti bara mana te jama xirsa koy ma kota. I ɲa i manke. Falamma asbaha, biran be ŋa i su ga illa kare, sahabanun curi frein. A suri keta, pare ɲa o na, ko na Xaybara ŋuɲini, ke bandera kinni ko xay. Alla annabi ɲimmen ti, a ti Ali na min na xay. Ayna Ali? Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. A ti Ali na min na xay. Ken bire, sahabanun ti Ali dan, i ti Alla annabi ɲimmen ŋa, i ti Ali, huwa yashtaki bi ayni, i ti Ali yaxonu ɲane. Mana Ali yaxo ŋa watta. Yaxonu bo dumbe ŋa ranta hari yaxo ŋuɲini. Watu yemma. Fa arsala ilayhi, a ti n daga Ali xiri dangani. A ti n daga xiri. I daga Ali xiri, i da ri kata Alla annabi ɲimmen ŋa, fa basaqa fi aynihi, a hutandi Ali yaxondi. A hutandi Ali yaxondi, wa da'a lahum fa bara. Ka an lam yakunu bihi waja'un, an tini yaxonu badama Ali raga, a sare do a kota naxa. An tini yaxonu badama raga. A ti n daga na batte ga i da ri, a ri gari, a hutendi katta yaxo ŋa, an tini yaxo badama Ali raga, duwa Ali dangani, ken bire fata ya, a da drapeau ke kini Ali ya. Wa amarahu an yad'uhum ila al-islami qabla an yuqatilahum. A ti Ali ga na kiɲe Xaybara raqqen ŋa, a maxa i gaja de, a ni xiri katta silamaxun pinayi. Ken kota na gara ko Ali dangana, a ti, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khayrun laka min humurin na'ami. A ti Ali dangani, Alla ga na sere bane kanda tan sababun ŋa, ken ɲa n pasan dangani ɲogon dumbu ŋoren ŋa maxa. Mana Arabu kudi ken bire ɲogon dumbu, ken ni bandanu banana ken xobon. O kullen ki kiye ga do, a ti ken ɲa n pasan dangani biliyar nunga ŋa kawntundi. A ti Ali an na sere bane na lo silamaxun di tan sababun ŋa, ken ɲa n pasan dangani ɲogon ŋoru. Ɲogon ŋoru ŋa ma. I xiri katta silamaxun ŋa, katta misigi gajana. Wa kana al-yahudu qad naqalu nisa'ahum wa jararihum ila husni saqqi laylan. Xo gara kuna xada moxo, i kundanu ku debe ke ɲa xore ɲeni. Al yahudanu ku ɲi keta, wuron noxondi, yaxaru benu gi maxa do leminan buccunnu, a do komonu ku, a di komo, i di su xoro. Ku benu ga no, i ga ra nta gajana, i ga munda i ni tanga, i na burundi, i xibarun cu, i legi ma bo saxi ke noxondi, Leyla wuro noxondi. Parce que debe ke noxondi, ku benu ga sella xira, ndarno katta xay, xa ku husunu nugu, xa benu ga debe ke noxondi ke, debe ke xoore nga ni moxo be, xara wa dangi di katta me. Na debe ke su ga moxo be, i da suwa yori ti tagay xoore nga, debe mpalle su. Sere su ra nta rono xa benu ga noxo ke de xa bane koteno. Sere tanga nano nga do holla ku, sere ra nta rono kayna xay no nga. I ku ɲimel saxunte nga dingira ke be saxu ke, nanti no ɲa tanganten ni, ho ho nta ɲaana no ŋa ni. Ku benu ga n xoti maxa i na burundi yaxundi remmu, i da gi su wara no ŋa, i di mulli ŋutu wurondi nan di gi wara no ŋa ni. A na yille nga na kare, o xararu, i kun xire keta, suxuba nga Alburuji li xitali. Nanti xumbane suxuba keta, o na bogu kiripun na sigo do Muhammadu na keta. Kebe ga ɲaana ɲa. Parce que senco ndallo kam. I da gi na buru ngara dingira sefunten ŋa, mana dingira be tanganten ŋa ni, a do yile munu, a di yaxu, i da gi su ma bono ŋa ni. Ille ngana karo kuna bore katta i keta, ho wani ga jangane, o na bo katta i kiripun nan jigo da naxa. Fi jalika sa, xo xumbane suxuba ŋa. Falamma jahaba ilayhi Ali radiyallahu anhu, wajadahum, Ali ga daga katiya, kemira di ɲi kum moxon pare keta. Nanti ni xiri di ndiga moyina silamaxun koni da. I kuɲa keta, i di moxon parandi nan diga jana. Fadahum ila al-islam fa abaw. Wa rafadu, mana i koro. Ali di xiri kata silamaxun, kembere keta, i bara, i tallan koro. Wada marhabu ila al-mubaraja. Kembere marhabu kebe, o ga ta do wujune yigu, a bane sikki wujune yigu xore a kane. A bogu. Nanti a ra birajun dabari, one on one. Ko i ga tini one on one, face to face. Yugo xore na bogu a na jage, ko xan jagi ŋon panke. Ko xan jagu on panke. Wa yaqtaru bi sayfi wa yaqulu, qad alimtu Khaybara anni marhabu, saki silahu. Batilu mujarrabun, ijal hurubun aqbalati talhabu. A ga kusugu kono. Xaybara suwatu, nanti ke ani marhabu yi, i ga janɲo ku kusa, i ga janɲo ken ca sinteɲa, mana i ka hake a sa sinteɲa ni. I gu xoren xaniya gajanŋen noxondi. I ka hake kuminiya, ano a kuminiya yimbe ɲa ga bakay, gajanŋen noxondi. Mana i ka hake sa sinteɲa ni. Fa baraja lahu Amir bun Akwa, wa huwa yaqulu, qad alimat Khaybaru anni Amiru, saki silahu batilu mukhirru. Xaybara duda tu nanti Allah nabi ɲimen kapallen ŋa no Amir bun Akwa. I ga daga na hana faren baxati ke ya dangani man yu xaji woro. Ko xan cuguno dangani. Ke ya xadi xannen katu sugen noxondi. Ma rawi hadise ke, hadise hillandana ke ga tini. A halle annabi ɲimme ɲille xande ŋalla na danga ma ɲa honno yaxarun bay xenne de. A ga di xannen kati dangana ga sugu jama ke di. Bo, hadise ke di ma ɲogomo ku ga gilli gi tan xenondi do a sugu xanne ke. Yaxarun xati wa jarabini walla gene ma ya, i ga telo ŋa tambile yaxare me wa kahiniya. Annabi ɲimme ɲille xanne walla tanga ma ɲa honne yaxarun bay jarabini xadi ay xenne de. Tey, ma ke a digamu ku noxondi annabi ga tina dangani Allah ga nan nema. Tey, Umaru ta danga, Umaru bun Khattabu da ke ɲa ko, a to do ke gan toxo me kam mo xana nda xalle ma ko te, parce que ya de le jihadun gure ɲa di. Annabi ga di sere be dangani Allah ga nan nema, a watu nan do do ken kama nda sagene. Tey, Amiru xa bogu, Amir bun Akwa bogu rini. A ti ke ani, a ti Xaybara witu nanti ke ani Amru. Amir bun Akwa yi. I ga ka hanca sinte ɲani. Mana i ga ka hake sasu ɲanai. Batul mukhiru, i go xore ɲani, i ra wa kuxayen dangani gajanŋen noxondi. I ga ra wa kuxayen dangani. Tey. Fa ikhtalafa darbatani fa waqa sayfu Marhabu fi tarsi Amiru. I da me samba katundu hilli. Marhabu ke ka handa ga sigi Amiru tarsi noxondi. Tarsi ke ni liha ma ke be gi kitten ŋa i ga barti ka hangana ti wan jampana, an nan kitten do liha ke wutu an na barti ka hake kane. I na ke ɲa xilli tarsi. Fa jahaba Amiru, Amiru daga nanti ni ka hanŋutu. Nanti ni ka hake wutu, saqal yahudu wa kana sayfun qasiru, falam yasilu ilayhi, bal raja ila Amiru. Al yahudiya ke da sampanden dabari. A ga da sampanden dabari, Amiru ka hake deppe ɲeni. A ma katu, a ken ka hamma katu nan kiɲe, ka hanga ke bane maxa ka hake gille ɲeni. Bale a ka hanɲille kata yimme. A da ta ke kutu. A da ta ke. Bal raja ila Amiru, fa saba rukbatayhi, fa mata bi sababihi. A da ta ke, a da a ka hanɲille kata yi, sampande ke noxondi. A ke ga ti da ka hanŋutu ke ka hake gille na gada hoyindi dagana. A ka hande penne a ka hanɲille kata yi me a da ta ke kutu. Ken ɲa sababu yi maga fatini ken sababu ŋa. Radiyallahu anhu, a da seydun buraxon kita. Parce que ken bire wattu ku, baramandu ku yogonu, ko sasa lopita, a toxo wari, hoye nga di balo ku moxo be, jarande nga di balo ku moxo be. Hore nga baka yogonu, ken horu yogonu baka soro ŋa sasa, ken bire hore nga be ngana boga, gana boga, Allah ntaxa sigindini. A ga buguta, a ni yogonu wa kalla, a ni sasa ga na ɲi jangirande ŋa, a ga di balo ku moxo be no, a toxo ga di, kumburu ra wa sikki batte na, na yille sahana halle. Xa horen ga be ŋa buguta i no, Alla nta xa limite ɲaana xa ya, a ga bugu hatendi ta ho wadi a ɲeme, a ga ma katu sikki ta, Alla nta birena halle. A ken karati ken sababu. Fima badu, ku ce dangi halle, kutunde ke sababu watte ke maxa tongari. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فيه: إن له لأجران. إنه لجاهد مجاهد. Annabi ɲimmen da ŋani, a ti ke Amiru baane, a ti baraju hillana Amir bun Akwa baane da ŋani. Baraju hillan. قل الأعرابي مس بها أي الأرض مثله. A ta loxo, Arabi lemme be ga tere ɲiye ke yaxen kamma xo Amir bun Akwa moxo. Arabi lemme be ga ɲiye ke yaxen kamma xo Amir bin Akwa moxo, a ta loxo. A ti baraju hillana. أما مرحب فبارزه علي وهو، Marhabu xadi, Ali da hanke muray, Ali ibn Abi Talibi, Ali xa bogu na face one on one. Na, nanti, Ali xa sugu. Ali xa ti, أنا الذي سميتني أمي حيدرة. ليس خاباتي كريه المنظر، وفيهم بالصاع كيل صندري. Ali xa da ku sugu ko. Ali ti Marhabu da ŋani, i ke Ali ya ni sere ŋa, i ma ga di toxora Haydara yi. Mana, Ali toxo n baxa giri, i ga tini Haydara. I ga tini a da ŋani Haydara, a giri giran kunne. A ti ke ya ni sere ŋa, i ma ga di toxora Haydara. Parce que Ali xa da ŋi Haydara saxay kan moxo, parce que Ali ga sarene ken bire Abu Talibi nta Makka yi. Abu Talibi do Quraysi kan kon daga do, i daga julan cettendi Sami. Ali sari haba halleya. Ali gari, ken bire ari, Ali gari, a haba ga giri, safarra ŋa gari ɲera, ɲi yaqqen care. A ti yaqqen da, a ta an ni lemmen toxora koy, a ti n da toxorin babayi. Haydara, n da toxorin babayi. Mana, yigo be ga da Ali ma sara. Ken yigo a toxon ni Haydara yi. A ti n ni lemmen toxora, a ti n da toxorin babayi, Haydara. Abu Talibi ti a ti nta di, a ti بل هو لعلي. A ti ken nta ken di, بل هو لعلي, n gini lemmen xilli Ali ye. Ko ken ŋa ko Alhasana bun Ali moxo, Alhasana bun Ali radiyallahu anhuma di hawasu, Alhasana bun Ali ga sare, Alla annabi ɲimme ngari kake noxondi, Hasana bun Ali. A ga sare, annabi gari kake ra ɲaxalinten ngara, Alhasana xoro a ga yiran xason noxondi. A ga taxunu Alhasana dina kiga maxa, a ti Ali da ŋana tannu di lemme ke toxora koy hana. A ti n da toxora Harbu ay. Annabi ti ken nta di, بل هو الحسن. A ti n ke ni lemmen xilli Hasana, a ti n da Harbu di. Parce que Harbu xa ken bire ken di kanan kan toxo ɲe. I nta ken toxo ni toxo ɲa i ga ro no sere toxonte ŋa sere darajante, sere ncunta ken toxo kitana. Ali da Alhasana bun Ali toxora ke ɲa, a ti n da toxora Harbu ay. Annabi ti nta di, بل هو الحسن. Parce que tuwano be ke ɲa ko i ti كل شيء حسن داخل في الحسن. Hari Harbu xa ga na ɲa toxo sire ɲe. Ho ho su ga na ho sire ɲe ke da su worono Hasana noxondi. Ken ni bane. Kayni xadi Alla annabi ɲimi wahayu ɲalli ne wahayu ndorni Aliya. Annabi ga kebe tu Ali nta me tu. Tayibu. Ali xa toxo ɲa kundu a ya ga sari haba halle a haba gari. A ti nta di, a ti na toxorana Ali ay. Ali ti ke ya ni sere ŋa yi, sere ke be i ma ga di toxora Haydara yi. I noxo jarinte ɲa a ga xoban noxondi. Jarinte ŋa a ga xobandi, jarinte ke be walle ŋa nta tonkono yigo xoren cu noxondi. Ganta ngara, an gara bogotay. Jarinte ke be yigo xoren cu gana wari, an ga wurnu. Tayib. Ken bire, kiripun ciga do Marhabu ke naxa. I da beran bagandi, kiripun ciga naxa. وضرب رأس مرحب فقتله. A da kiripun ga sigi a do Ali, a da Ali da xannen kutu. Ali da kari. I ga ti Marhabu ke be do wujunu yigo xoren bakka kata bane. Alla faren jabono Ali ken bane ni wujunu hilli yigo xore. I wujunu yigo xore sere ba, wujunu yigo ga sikki sere be kane sere bana mbo katay na fenten gellen kara. Ali bo katay Ali da xannen kutu. ثم خرج أخوه ياسر. Marhabu, Ali ga da Marhabu kari, a yaxi ɲin, a yaxi ŋano xadi. Ken xa ni jambaru ɲe. Yasiru xa yille bakka na hanke mundu silaminu ŋa xadi nanti ko xa n pankeni. A xa yille gangundi kata mubaraja. فبرز له جبير بن عوامر. Jubair bun Awamiru, annabi ɲimmen kappalle ma ɲa, radiyallahu anhu. Jubair bun Awamiru xa yille bakka kata Yasir ke. Wa Ali xa hawo be yaxi. Jubair xa da Yasir xannen kutu. A da kari. ثم دار القتال. Ken bire keta gajaŋe ŋuru, keta gajaŋe ke be malace ŋa ni. Gajaŋe ŋuri na xa keta. Ho ho ga na Al Yahudenu ku jambarun ŋa. A ga na sigi muslimun na kari. Hatta qutila fihi adadun min suratil yahud. Mana ho giri ke ɲa kon. Ho ga na al yahudinu ke jambaru ŋa, gajange ɲille wuruni xa kita, gajange ke be malace ŋa ni. Ho ga na al yahudinu ku jambaru ŋa, an da ra an da sigi sahibanu na kari. Sahibanu na kari. Ken bire, sigira xoore be ga ɲi maxa do saxunten ga soro ku be ni, i ga ra kun kari baane, al yahudinu kan ka safu an mawaqihum. I ga ɲi sigira ke be, i giri sigira ga, i wuru silaminun kaane. I kun saxunton ga ku be nanti ku be ni rawi defendini, i su kari. Kuncu hara, kuncu kara halle keta, i wuru gilli sigira ŋa. I wuru gilli sigira ŋa, i da wuruyen xora di, wa tabahumul muslimuna hatta dakhalul husna bi quwwa. Sasa kita, silaminu ku da cancin kita kame ti kame. I da fursan kita kame ti kame, i ga wuri kaane kita, na ŋuruni di ya husunu ke noxon di. Parce que a ra ɲi i da laxun texi kaane ya. Xa i ga di i sere xoro ku jambarunu ku i ga ra kuncu kari, i da wardi batten. I da wardi batten ŋa, mi ga roni ba i kahiniya, husunu ke noxon di, na sere gabe do duna hata. Ken bire, al yahudenu ku i da i di xoso. Mana, i di xoso. Ken bire keta al yahudenu ku xa di ille du kapame ila husnu alladi yalihi. Husunu ke be ga ka, ille gilli kunda hillandi ke di, i daga dingira tane. Huwa husnu sabu. Husnu sabu ke, i daga no ŋani xadi. Husunu be ga karne, i ga da nati, i ga da bane ke, i ga da bane ke sanki. Husunu hana ke i ga da ken kara na tatu ke yani. I ga da ken kara, i ga da wini, i ga da ken ŋuɲi, bo ille al yahudenu ko de kutu ku be nu ga toxo i ga wuri kaane, i daga ro husunu sabu ke noxon di, husunu sabun maju i daga no ŋani, i da texe no ŋani. Wa qad ghanama al muslimuna min husnin na'imin kasiran min ta'ami wa tamri wa silahi. Ke husnu na'imu kundu al yahudenu ku da logo, islaminu ku da logo loxi naburen gaben kita no ŋani. I da logo loxi naburen gaben kita no ŋani, gelli i ga, i ge fonu ŋa, a do tamaru, a do gajamponu. I da kun kita. I ga wuru katta, al yahudenu ku ga ra, islaminu ku ga ra ke dingira hana ŋuɲi. I ga rono, i ga logo loxi nabure be kitana, ku be nu ga wuri kaane, i da nongen kita. I da dingira hana ŋuɲi. Summa hasara al muslimuna hisnu sabu, tahta qiyadat al Habab bun Munjiri. Silaminu ne ga xadi, i da senjon caxu ke hillandi be, i ga rono ŋani, i ga da goren katunde na warno be, i da senjon caxu no ŋani xadi. Mana na tatu ke i da nonge ŋuɲi keta. I ga ke be kitana no ken kite, ku be nu ga kallano ŋani kara, i ga sigi kaane, i ga di kari. Sasa i daga hisarun caxu hillandi ke kamma. Al Habab bun Munjiri, annabi ɲimmen da ke a wara no ŋani nanti n daga husunu hillandi ke ŋuɲi na ke ɲa lidi ŋa. Nanti n daga taxu husunu hillandi ke raxe ŋa. Wa dama al hisaru salasata ayyam, bito sikki. Senjon ŋi kamma. Debe, i ga ro dingira hillandi ke be. I ga wuruna daga dingira hillandi ke be. Bito sikki senjon ŋi kamma no ŋani. Seren ta rono, seren ta bakka. Bito sikki. Wa fi yawmi salisi da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil fatihi wal ghanima. Ken bire, bita sikkandin kota annabi ɲimmen di gangunde a duyi dangani. Nanti, o wa dingira ke, o wa non xa ŋuɲini, o wa ganiman kitana. Ken bire ŋa silaminun di moxo gemundi. Summa nadaba al muslimuna bil hujumi. Fa hajamu bi sidda. Ken bire keta silaminun di moxo gemundi nanti nguji kamma in keniya. Bita sikkandin ŋa, Alla annabi ɲimmen di nimisi wasa, nanti ke dingira hillandi be ga rono ŋani, o wa non xa ŋuɲini. O wa ŋuɲini. Ken bire, i guji kamma ti semben ŋa. Ken bire gajanŋe ŋari naxa, gajanŋe ŋuri naxa. Wa daratil marakatu, ken bire gajanŋe ke rawange do silaminun do al yahudanun naxa no ŋani, ke be a tofunte ŋani. Ke be tofunte ŋani, a wuri naxa no ŋani. Migantaxa al yahudanu ku, migantaxa i ɲini. Migantaxa al yahudanu ku xosono. Waftaha al muslimuna al husnu qabla an taghriba samsu. Ken bire keta silaminu ku i da wasaye ɲaŋi dangani na dingira ke ŋuɲi, ke dingira hillandi ga mabe noxu be. I da no ŋuɲi katta kiyen bise ga xenne. Fa wajadu fihi ghanaimun kasiratu min ta'ami, wa kana aksarul husunu ta'aman wa dakkan, wa ajamuha qana'an lil muslimina. Wa kana lil muslimina qabla dhalika fi maja'atin sadidatu, hatta jabahu unusul uhmuri. Unusul uhmuri. Ken bire, silamini ku ga ra dingira ke ŋuɲi, i da logo loxe nabure ngabe ngi, i da xanima ngabe ngi tano ŋani. Gelli i ge honu ŋa, ke a ɲa dingira ŋa, dingira be, i ge ho ngabe nga no ŋani. I ge ho ngabe nga dingira be, ke husunu a ɲa ke ŋa. Ken bire, a do fetu fatale. Ke dingira xa ɲa xadi honpo xoren ŋa xanima be silaminu ŋa ra kitano ŋa ni. Wa kana al muslimuna qabla, ken bire silaminu ɲi katta ken dingira be cika ŋuɲini yige hondo yo ken po gabe ŋa no ɲi, silaminu ɲi ken bire dulli xote ŋa be ŋiya, dulle ŋa be ŋiya. Dulli xote xote ɲene do ki gajaŋe suwa me kundu. Dulle ŋiya. Ma, dulle ke xote nci babu dangani, ma yogonu ga haru lagana ni xursi, kadum baru. Hatta jahabu unasul humri, miga kadum baru lagana ni xursi, fa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil luhumuha. Allah nabi ɲimme sallallahu alaihi wasallama, a di kaba nanti maxa kadum barege, maxa tiye ɲiga, i maxa haru ku tiye ɲiga. Wa amara bil khuduri, i ken bire ni i ra ni, o ku kiye ke gare ki kene ni honu ku sere je wunku ni wunda temu kemene. Kene ni i da hare ke tiye, i da haru yogo dura ga i di xursi dulle maxa na haru ku na xexe na tiyen coppi, i da soro ndinga me tiyen doxa ɲanga moya ɲige honu di xallu ɲangi la hisorno. Annabi ɲimme ɲambar ndi wahayu ɲanga nanti haru ku tiyen baramu de i da su joxu. Annabi ɲimme ncaya bono samon wata i da su joxu. Tiyu be nuga ɲi maxa ginu noxoni da ginu kusu kara i di hoyndi. I da si tiye, sin tiye ɲige. O ku Maliki ma jabu ɲanti sin tiye nta i gene. Xa ho sahante sin tiye ŋa i gene. Annabi ɲimme ndunge nanti sin tiye na ɲige. Ho ga nayi, a sin tiye ŋa na ɲa kabante ŋa ni. Annabi ma ɲi dunge ne sahabanu kuna yi ga. I da sin tiye ɲiga, a do jibura ke xa tiye ŋa i gene. Madi gundu kadun jibura ke de, gundun xalle ke. Gundun xalle ke ken tiye ŋa i gene. Mana ke gundun baxalle ke. Baxalle ke, Amerique nun tindi ke ɲene jibura. Ho gulle ke xiri, xiri ndo ho binnen bay ke be. Anta kun ŋa lo ku karanu, Afrique nu. O ku da ɲene kunan na wallahi me ju anga daga ju ɲanga kun ŋa lo. Xa Afrique, South Afrique nu do Mozambique nu do gana gungundu kudi. Gundu ho gabe wa jurumi no ŋa ni. Jamanu ku tibabu nu ku wara te li xoro ɲa i di garni men. Gundu ho gabe wa kun gundu kudi. Gundu mbaxalle ke kebe a haram pare ŋa ni ho gullen do ho binne ŋa da xiri xiriye. Ken tiye ɲi gene ho wontay. Faren mpadise ken tiye ɲi gene. Xa kadun xalle ke do ken tay gene. Kadun mbaxalle ke do kadun barege kun tiye mbaramu tay gene, tay gene. Annabi ɲimme ɲi a ɲamarindi nanti na tiyu ku i ni joxu. I maxa yiga, i na tiyu ku joxu. Ken bire keta i da ɲi, i wa i da gide, i ga da ginu benu taxa tatbaxu fiha tilka luhumu, i ga da ginu ku benu taxa i ga tiyu ku sorni noxondi, i da tiyu ku su joxu. Ni joxu i maxa tiyu ku yiga. I maxa tiyu ku. Ken bire al yahudinu xadi i le wurnu, laja al yahudu bi qalati Juberi. Wa tahsanu fiha. I ga da ke dingira hillandi xa ŋuɲi xadi, i daga Juberi xala ke xa noxondi, i daga muxuno ŋa ni xadi. I daga muxuno ŋa ni. Wa hiya salisul husuni, ken ɲa ni dingira sikkandi ŋa, wa akhiruha fi sitri natata. Natati noxondi, ken ɲa ni dingira sikkandi ŋa. Ken ɲa ni dingira sikkandi ŋa, ke be ga natati noxondi, kunda ke noxondi. Silaminu ŋa keta, wa ammal muslimuna fa farada alayhimul hisaru fi yawmi rabi. Dalla al yahudu ala jadwal ma'i. Kana yasqi minha al yahudu, faqataha al muslimuna anhu. Ken bire, na, i ga daga buhu ke dingira sikkandi be noxondi. Dalla al yahudu, bitana xatandin ko dalla al yahudu ala jadwal ma'i. Hari ke xumbane, hari ke xumbane, jingille ke be ga wuru na lo de be ga noxondi. Hari xumbane ke be ga di lenki kundu, hari ke lenki ken ji wa hinna wurnu. Jige hiwo hinna wurnu na ɲanka kata, na ɲanka kata Xaybara, Xaybara kanu. Seren daga taxu no lenki. Xa hari xumbane suxuba, an ga na sigino jige harsa wa hinna wurnu. A wa hinna wurnu na ɲanka kata de be ga noxon. Allah kayfi ɲa ke kun. Hari ke xumbane jige wa hinna wurnu. Sere su nta taxunu kanu ku di lenki. Teybu. Al yahudiya go ɲi a silamaxu ke ŋa kayini faren di sahabanu ŋa. A ti o ga taxu ke husunu be raxe ŋa kundu. O ga ma ke ji ɲaxe be ga wurnu na lo katiya ji ke noxondi. O ga ma ke ɲa sutu halle, ho ma gem. O na ji ke sutu. Ke na ga ti dalla al yahudu ala jadwal ma'i. Kana yasqi minha al yahudu. Faqataha al muslimuna anhum. I ga ra jingille ke suti kane ta. Parce que an ga noxo ke di moxo moxo, daxu nda xa tanpindi. Jinta minini, ji ke a ɲi wurnu, a ra ɲi silamini kuma kentu. Xa al yahudiya yogo ɲi no ŋa ni, a ke ŋa debe kentu, a ke ɲi diya, a wo nontu. A ti jingille ke o ga ma ke ɲa sutu halle. Ku hay noxo ke da noxo hare ɲa ga ra dolo mini. I hakka ɲa hay no ŋa ni, i ge ho ŋi maxa no mini, ho ŋi maxa no, ho nta kontoniya. O ga ma ke jingille a sutu halle, an ga na yige manna miniya. I ga ra jige killen cutu, i ga nta xa mini. Ken bire, fa kharaju wa qatalu qitalan sadida. Ken bire keta, jinga kutiya halle keta, herente keta mina holla ke ŋuɲiya. In bogu i di ŋa ja. I ga ra jinkutiye daqqu ŋa di torono ŋa ni, i da hollaqe ŋuɲi kane do silaminu kirpun cigi naxa. Nan gaja, gajaŋen poxote. Ma silaminu ŋa ntaxi xosono ni ɲi. Silaminu ndi xoso i di ɲi. Ken bire xadi, i la satire saqi. Ille huku xadi wa tahsanu bi husni Ubay. I daga mugu husni Ubay noxondi, ke dingira husni Ubay. I ga ra ke dingira hillandi ŋuɲi, naxatandi ŋuɲi, sikkandi ŋuɲi, i daga mabo husni Ubay xadi. I daga no ŋani xadi. Ken ɲa hay fatihu saqi. O du woda xana wara, tay mun dara woy. O da xana ni girinde fatihu saqi ke geta. Voilà, parce que o ranta dangini no ŋa, tay mu ke. Ok. Aywa. O ku ga kebe konno ra koni. A ku meno ga terenga daro ku yo ma giro ga ken konna xara. Diga mbane ken nan jaga wujune ta. A ku meno ga terenga daro ku xana ho sahaban do ko a wutu da baten. Kata wunu nga ku meno di an na ku ŋa la na daga dan pallen. An ke ɲimme, an ga na taxu, an ga na diga mugu terenga, an ga na tan na xata wunu ɲa muranne ken kitana. Xa an xa be ga na terenga na dare ke, an terenga na ti limana ganka ko ke murunde ɲe. Kubenu ga ra, kubenu ga ni xata wunu kuyi, an na kumbo siba kara ni sedi. An ga mari ho sahaban do su kite diga mugu di. Ken gutte an na daga an baju. كل بني آدم على خطاء وخير الخطائين التوابون. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفره وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ga na rabari ko da ga. السلام عليكم.